ma ne jombut ko. A ko Party leader ye a welcome ɲaamiŋ, a maŋ a tereŋ. Maa ngi nuyu Honorable Lamin Ceesay. A ko Honorable Lamin Ceesay, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu Honorable Alhaji Silla. A ko Honorable Alhaji Silla, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu Adja Binta, suñ góor jigéen bi nekk Kombo. Adja Binta, góor jigéen, a ko a be i kontoŋ na. Maa ngi nuyu suñu yaayi kafoo yi. O yaayi kafoo, a be i kontoŋ na. Nekk Amérique. A ko melu be America. Maa ngi nuyu suñu baayi kafoo bi nekk Amérique. A ko i la faa kafoolu melu be America, a be i kontoŋ na. Maa ngi nuyu Chairman Doro. A ko Chairman Doro, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu kii naka. Continue, continue. Lamin Ceesay. A ko a be Lamin Ceesay kontoŋ na. Maa ngi nuyu Chairman Doro. A ko Chairman Doro, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu suñ Dabo Jaita. Suñ chairman. A ko chairman, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu Mot Kan. A ko Mot Kan, a be a kontoŋ na. Maa ngi nuyu Sidi Ñang, Ñang Baro, suñ chairman bu nekk Ñaani Bantang tund bi yëpp. Ñaani Bantang tund bi yëpp. Ñaani two, Ñaani two chairman. A ko Ñaani two chairman, a be a kontoŋ na. Maa ngi koy nuyu di ko sant. A ko a be a kontoŋ na, a be a jayi la. Maa ngi nuyu party leader Ousainou Darboe. A ko Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, a be a kontoŋ na. Ousainou Darboe, maa ngi koy wax ne ko. A ko a be a fo la Baa Ousainou ye ko. Ne ko Darboe Julo bu tëdd na nelaw ba biddanti. A ko a ye taa i la siinoo. Amul lu may ragal si gannaaw, amul lu may ragal si kanam. A ko ate feŋ te jee a be meŋ sila la ɲaato niŋ kooma. Ousainou, ñu ngi si gannaawam, ñu ngi si kanamam. A ko itolu be a ɲaato, i be a kooma. Ren bu ma xalaatee ren ñu jógoon, ñu gëmmoon seen bët yëpp. Oyi, a ko kabiriŋ karatedaa melu ye i la ɲaalu bee biti nuŋ. Li suñu xool boo ko tey passé na 2000 nit. A ko niŋ i ye a jiibee, i tambita 2000 la. Kon li may wax suma mbokki jigéen ñi. A ko a ka meŋ fo a baariŋ musoolu ye. Lu tax ngeen xool ba wecceeku? A ko meŋ ye a tinna wolu ye jiibeeroo ke fo i falinta? Dama bëgg ngeen continuer ko nag. A ko a lafita puru ali ye wo continuer. Wecceeku ngeen ba man kontaan naa, man mi nga xam ne maa ngay dem guddeeg bëccëg. A ko faliŋo keta le fo ate faŋo kontaanita. Ñaani tout su ma yeboon ne Lawyer Darboe la. A ko Ñaani bee Lawyer Darboe le. Kon man mu ngi mel ni fu mu ne nii am nañ yaakaar bu baax. A ko ate a keta ko kontaani baa ti saayiŋ, yaakaari baa le be a ye jee. Te nit ñi wax naa leen lu yàgg. A ko a ye a fo moolu ye ko a maŋ mee. Dañ ma déggalutoon rek. A ko. Dañ ma déggalutoon rek. Ma ne nit ñi waxoon naa leen bu yàgg. A ko a ye ɲiŋ fo ali ye nuŋ kabiriŋ juuna. Dëgg mooy dem waaye fen du dem. Tooɲaa le be taa bari faniyaa te taa noo la. Ndax Ousainou Darboe. Kaatu Ousainou Darboe. Dafa yàgg a sonn si réew mi du tey. A meeta bataariŋ ɲiŋ bankoo ye le. Te doomi réew mi dañ ko jaraloon. A ko bankoo diŋolu le la kuwo jarita a ye. Kon moo tax li may wax suma mbokki jigéen ñi. Wo le ye a tinna a be a fo la a baariŋ musoolu ye ko. Nañ ma dégloo xel, xol, te buñ ma dégloo xel. Buñ ma dégloo xol. I ye a lamoyi niŋ hakiloo la, bari kana a lamoyi niŋ jusoo la. Nañ ubbi seen nopp déglu lu may wax. A ko i ye i tuloo loo, i ye a lamoyi a be meŋ fo la i ye. Ñay buy xàll doom jaa tax. Ñay buy xàll yoon doom jaa tax. A ko niŋ i ye a je moo be siloo walaŋ na, a diŋolu le ye a tinna a ka siloo walaŋ i ye. Depuis Yaya Jammeh bàyyeekoo fi. Kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ. Ñu ne moo ñuy jox rongoñ yu metti. A ko wo le ye n kumbondi, kumbondiri ɲaa koleŋo la. Ñu dàq ko mu dem. Ŋa a bayi a taata. Ne ko ñun jooyaguñu woon fañ doon waaj. A ko n ka ye maŋ kumboo bari meŋ be naa la n kaŋ. Jooy yi nag ñun ñoo ko mën a fompal suñ bopp. A ko saayiŋ kumboo meŋ laata n kaŋ, n faŋolu le be ɲaa fita noo la. Lan leen ko mën a fompee? N be a fita noo la ɲaadii le? 2021. 2021. Ngeen jël kunku bu nete bi. Kunku bu nete bi. Ŋa a jiibee keesoo meŋ ye a loŋ ko nete munkoo le mu. Ngeen sotti ko per ba mu fees. Ŋa karitoo ke jee fo a ye faa tak. Nit ñi luñ bari bari. Moo siyaata ɲaa wo ɲaa. Bu leen naxaate de. Wallahi, kana soŋ i ye n neenee. Bu ngeen naxaate, seen bopp ngeen nax de. Kana soŋ i ye n neenee, n be n faŋo le neenee la, n ye n neenee. Da ngeen dee si dige. Da ngeen jooy ba da ngeen dee si dige. A ko n be kumboo la faŋo tu jee. Te li leen ay dig du ngeen ko gis ba àll. A ko wallahi n be lafi la meŋ na, n te a soto la. Kon tere ngeen jox ñu per ñu defar réew mi. Wo tuma ŋa karitoo dii UDP la, n lafita meŋ na, a si wo ke n ye. Ganaar buy topp. A ko siisoo meŋ ye a loŋ ko a be Du topp kuy rooti, kuy bojj lay topp. Wallahi, a ka bula ŋaɲaaleŋ tiloo le nooma, meŋ keta ŋaɲaa la, bari a ka bula jiibiilaa nooma koloŋo to. Ndax bu pemma tuuro, bu mën a cog pemma. Kaatu niŋ ɲoo kesoo jolonta, a si a tomboŋ. Kon ñun ñépp nañ toppoo Ousseynou Dabo. Kono wo tuma niŋ bee ye a bula lawyer Ousainou Darboe. Xam ne Dabo Jula bu toogee ñépp kontaan. A ko niŋ a siita moo bee le be seewoo la. Bu ñuy jàng school ñu ngay jooy. A ko meŋ be karaŋ ke, i be kumboo la. Ñi wàcc ñu ngay jooy. Meŋ yiita, i be kumboo la. Ñu ngay denc saako maalo 1500. Meŋ be maanoo saŋ na dalasi 1500. Waaye fu ma taxaw nii di ñaan. A ko a be meŋ fo la moolu ye bii. Ousseynou Dabo. Ousainou Darboe. 2021. 2021. Yàlla nañ la gunge State House. Ala wo Maarii ŋa a naa naŋ State House. Yàlla nañ la gunge State House. Wallahi, Ala wo Maarii a maa naa naŋ State House. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. A ko ali baraka, ali baraka. Jërëjëf, madame la. Wax bi rafet na te kontaan nañ. M be naa meŋ ke la silaŋ, m be Ninkinanka Kafoo moo fula doroŋ, m be wolu le kumandi la, Honorable Lamin Ceesay si tambi ɲaato, i ko i ye Dara Fano, i ye wo le naati naŋ party leader ye, i lafita wo le present la yaa. So, ŋa wo Ninkinanka Kafoo moo fula, i la ɲaatonkoolu, i si naa naŋ, i si ɲiŋ Dara Fano muta i ye a samba Alhaji Ousainou yaa, i be daa wo daa, i ye naa naŋ. Ninkinanka Kafoo, ali la ɲaatonkoolu moo fula si naa, ali la buuɲaa feŋo, ka a futandi party leader ye, ali be daa wo daa. Janniŋ wo fanaŋ be ke la, m be Kaɲaŋ Kafoo miŋ bi jaŋ, wolu fanaŋ si naa, Sariba Damba, a niŋ a la moolu, wolu fanaŋ si naa naŋ, i si naa ka futa aniŋ Mansata Touré, wolu fanaŋ si paree, i si naa naŋ jaŋ, ŋa a bee ke kuu kiliŋo ti, wolu fanaŋ si i la maakaŋo ke. Kaɲaŋ Kafoolu minnu bi jaŋ, ali si naa, aniŋ Ninkinanka Kafoo fanaŋ, wolu si naa, i si i la presentation o ke. Soomandaa programoolu miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la bii, a maŋ ke noo, m be continuer la wo la. Biro Belela miŋ ɲanta ke la Kayai, a be ke la soomandaa le, moo wo moo bi jaŋ i si a loŋ wo ɲaama, ko bii leŋ Berela ɲanta ke la Ɲaani Kayai, bari waatoo kamma la a maŋ bula noo, Ninkinanka felentiŋ. Honorable Lamin Ceesay. Honorable Lamin Ceesay. Ninkinanka Kafoo fele. Kaɲaŋ Kafoo buluŋ ŋa a mira wolu maŋ naa. Oli Dibba le be buuɲaa feŋo ɲiŋ taa la Mister Dabo tooyaa la. Oli Dibba, welcome. I be wo buuɲaa feŋo le dii kaŋ teŋ. Honorable Lamin Ceesay wo le be a dii kaŋ m baariŋ musoo la, Oli Dibba, fo party leader. Thank you. Ala baraka baake, Dara Fano ɲiiɲaata. Berela mu Kayai le ti, Kayai, ali si a loŋ wo ɲaa, inshallah. Kunti ne be programoo ɲiŋ bala, bari Kayai le. Woto m be meŋ ke la, m be Honorable Lamin Ceesay kumandi la, a si naa naŋ a niŋ moolu si kacaa. Honorable Lamin Ceesay, i si naa i niŋ moolu si kacaa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ibrahima Dibba, Karfa Sonko, m maŋ lafi ali ye ŋoroti, m maŋ lafi ali ye kobu kobu. Sanji 2, n niŋ ali maŋ ɲoo saba podiumoo la. M be ali dendarii la la, niŋ ali ye n kobu kobu, n te ali danku la. M be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Honorable Ceesay wi on calminaama, on njuuraama, o wi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M be m baadiŋolu kontoŋ na aniŋ saato alkaaloo. O wi mo salmina kaawiraawo maɓɓe, makko en, e halifaaɓe saare nde fof. Aniŋ saato la chairmanoo. Omo salmina chairman saare nde. Musa Sedi. Musa Sedi. Aniŋ saateyo la musu ɲaatonkoo. E ardiiɓe nder saare ɗo. N bariŋ baa maafanta. O wi yumpaajo makko maafanta. Aniŋ jaarime koto fondinkewolu bee. E jaarime koto sukaaɓe fof omo salmina on. Aniŋ jaarime koto alifaalu bee. E mawɓe jaarime koto fof omo on salmina. Mennu be jaŋ. Wonɓe ɗo. Aniŋ mennu be banta la. E wonɓe caggal leydi. N be ali jayi la, n be ali tentu la. Omo jaarna on, omo juura on. N be a fo la ali ye ali niŋ baara. Omo wiya on, on jaaraama. Ali ye baadiŋ sii. On, alhamdulillahi, on foti e banndiraaɓe. N be His Excellency. O wi omo salmina His Excellency. Lawyer Ousainou Darboe. Lawyer Ousainou Darboe. A niŋ a la délégation buuɲaariŋo. Kanko e délégation makko tedduɗo fof, immorɗo Kombo arde ɗo, omo salmina ɓe. N be i kontoŋ na. O wi omo salmina ɓe. N be a fo la ali bisimilahi. O wi mo bisimilla ɓe. Aunty Yam Secka. O wi Aunty Yam Secka. Deputy Party Secretary General. Deputy Party Secretary General. N dookuu ɲoo le mu. O wi ko liggotooɗo makko. Kabiriŋ a be koleyaariŋ. Gila mo ruuki. A be jaŋ, n be a kontoŋ na. Gila mo ruuki kamɓe ngondi haa hannde mo ɗo omo salmina mo. Aja Yamu Ndaw Yabo. Aja Yamu Ndaw Yabo. N dookuu ɲoo loŋ. O wi ko liggotooɗo makko. Kabiriŋ a be wuleeriŋ. Gila mo ruuki. N be a kontoŋ na. Omo salmina mo. Baa Jamba Bojang. Baa Jamba Bojang. Second deputy le mu. Second deputy. N be a kontoŋ na baake. O wi omo salmina mo. First deputy, sorry. First deputy, omo salmina mo. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. N faŋ kotomaa be jaŋ. O wi koto makko na ɗo. Ɲaani diŋo le mu. Ko ɓiɗɗo Ɲaani. Meŋ mu Alhaji Amadou Sane ti. Biyeteeɗo Alhaji Amadou Sane. N be a jayi la, n be a tentu la, n be a fo la a ye bisimilahi yaa. O wi omo jaarna on, mo yetta mo, mo bisimilla mo e leydi hee. Niŋ wo bota jee. O so ɗum yawti. Mrs Oli Dibba. Miss Oli Dibba. N be a fo la a ye bisimilahi jaŋ, n be a kontoŋ na, n be a niŋ baara la baake. O bisimilima ma e leydi ɗo, o wi ma bisimilla e fedde, alhamdulillah. Aja Tuku Jallow. Aja Tuku Jallow. A be jaŋ ne. O wi mo ɗo. N be a kontoŋ na, n be a niŋ baara la baake. O wi mo salmina ma, mo jaarna ma. Fatou Cham. Fatou Cham. N be a kontoŋ na baake, a fanaŋ be jaŋ ne. O wi mo salmina mo, kanko ne mo ɗo. Ɲinnu bee be alifaalu le kono. Ɓee ɗo fof ko e halifaaɓe jeyaa. N be n na kontondiroo jindi la meŋ na. O wi ko jippinta salminaango. Wo loŋ Elders Committee ti. Ko ɗum woni Elders Committee o. Alhaji Sambu Kante. Ko Alhaji Sambu Kante, Elder Committee o, o wi mo salmina onon fof. Alhaji Sambu Kante. Alhaji Sambu Kante. N be i jayi la, n be i tentu la, n be i niŋ baara la baake. O wi mo jaarno mo, yettu ma no feewi. Kabiriŋ a be wuleeriŋ, a be kandiriŋ. Gila mo ruuki. Niŋ ŋa n kooma fele. Si min hoynima. N ka alifaa meŋ je. Ko min njiyata mo. Wo loŋ Alhaji Sambu Kante niŋ a la Elders Committee ti. Ko woni Alhaji Sambu Kante. Woto n be i jayi la, n be i tentu la baake. Min jaarna mo no feewi. Niŋ ŋa wo waatoo fo. So haali on waatu. N te Karfa Sonko tu la kooma. O accataa Karfa caggal. N te Bine Maroŋ tu la kooma. O accataa Bine Maroŋ caggal. Ɲiŋ loŋ moo ti. Ɓee woni yimɓe. Kabiriŋ a be wuleeriŋ. Gila mo ruuki. A be kandiriŋ. Mo ruuki mo. I maŋ muru kooma. I maŋ i kooma fele. Min ƴestaani caggal. I be looriŋ Mister Darboe kooma. Walla ɓe caggal Mister Darboe. I be jaŋ. Eɓe ɗo. Hani saayiŋ n be i jayi la, n be i tentu la. Haa hannde mo jaarna on, mo yetta ɓe. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. Ɲiŋ Ɲaani la chairmanoo. Chairman Ɲaani o. Meŋ mu Darboe Jaiteh ti. Biyeteeɗo Darboe Jaiteh o. A niŋ a la Ɲaani committeeolu bee. Kanko e committee Ɲaani o. N be i jayi la, n be i tentu la. Mo jaarna ɓe. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. N na uncle. Kaaw makko. Lansana. Lansana. Jatta. Jatta. Aniŋ délégation meŋ bota Kombo. Délégation mo ardi o fof ko. I be jaŋ. Eɓe ɗo. N be i jayi la, n be i kontoŋ na baake. Mo salmina ɓe. I maŋ feŋ feŋ waliŋ naŋ. Alaa ko addi ɓe ɗo hannde. Fo bankoo la kuwo. So wonaa problème leydi ndi. Ɲaaninkayaa. Arde wonde. Aniŋ ka bula Mister Darboe nooma. E rewde e Mister Darboe. N be a fo la ali ye ali niŋ baara baake. O wi mo wiyan on jaaraama. Kontondiroo n te a bee fo noo la. O salminaama fof min mbaawa. Bari moo wo moo be jaŋ. N be i kontoŋ na, i too niŋ kontoŋ na. Miɗen calmina ma e innde ma e yettoode ma. Aniŋ fo n na regional chairman. N na regional chairman. Kanko e regional chairman makko. A niŋ a la lieutenant noo. E dewɗo makko Bakary. Bakary Kante. Bakary Kante. Aniŋ ate Saja faŋo. E min Saja. Ate loŋ regional campaign manager ti. Regional campaign manager. Aniŋ committee toomaalu bee. E committee keddiiɗo fof. N be i jayi la, n be i tentu la baake. Omo jaarna on, omo yetta ɓe. N be tenturoo muru la n na diaspora kaŋ. Omo salminaango murtina ɗo to diaspora. Ɲaani Sami Association. Ɲaani Sami Association. I ye kata baa le ke ɲiŋ kuwo to. Alhamdulillah, ɓe mbaɗi en ballal. N be kontondiroo jindi la daameŋ. O wi koto jippinta salminaango. Ali ɲaa be ɲiŋ asobi meŋ na. O wi asobi mo jittano. No go area for any political party in CRR North. No go area political party in CRR North. Meŋ ye ɲiŋ kara. Ñawlo ɗumo. Asobi 30. Asobi o ko Asobi 150. 350. N baari musumaa doo. O wi ko banndiraawo makko debbo. Kadi Siise. Kadi Siise. Jahabanka le mu. Ko Jahabanaajo. Jarumenka le mu. Jarumenka. Sierra Leone musoolu bee ye ate le muta baa ti. O wi rewɓe Sierra Leone fof ko ɓe ñaggi Neene. Aniŋ n faŋ baari musoo. E banndiraawo makko debbo. Aja Binta Jaabi Batabali. Aja Binta Jaabi. Ninki Nanka. Ninki Nanka. Meŋ ye a bee noo. Mun leb. Meŋ ka a bee ke. Waɗo fof. Hani i ye ɲaa tamu. Hay sa ka gumɗo. I si a la dookuwo je. A yiyat golle makko. Ntolu le ye ɲiŋ kala. Ko kanko ñooti ɗum. I ye a print. Ɓe mbaɗi mbo print. Moo wo moo be executive kono jaŋ. Kala gonɗo e executif e ɗo e CRR. A bee ye a taa soto. Gooto fof heɓi geɗal mum. Ɲiŋ asobi. Oɗo asobi. 50, i ye wo le dadaa. Ko 50. A maŋ daa wo la. Heɗɗaaki ɗum. Aja Kadi. Aja Kadi. A diŋolu bi jaŋ. Makko kadi nan ɗo. A ye moto teye le. O luwanii ɓe moto. Ka ɲiŋ programme o bee yaayi. Pour ɓe taaro oɗo programme o fof. A tooyaa la. E dow innde makko. Niŋ m be kontondiroo jindi la. So minen njippina calminaangu. Alhaji Konte Daabaa Naani. Alhaji Konte Daabaa Naani. That we can count on him. Goɗɗo ngannduɗaa hoore maa darnde makko minen fof min njii ɗum. Gambia dinkendoo loŋ. Ko ɓiɗɗo e leydi. Meŋ ye Gambia kanu. O yiɗi leydi ndi. A ye Ousainou Darboe kanu. Omo yiɗi lawyer Ousainou. A ye UDP kanu. Omo yiɗi UDP. Ŋa a muta faa ti. Min njaggi mbo baaba. CRD musoolu bee tooyaa la. E innde dow CRR, rewɓe CRR. N tiisatoo meŋ bee bi jaŋ. Kala tiisaat mo njiɗɗen ɗo fof. Tiisat 500. 500 tiisaat. A ye wo ke miŋ kii naŋ jaŋ. Ko ɗum o neli e leydi amen he. M be a jayi la, m be a tentu la baake. Jaaraama, minen njetta mo. Meŋ be a ye jaŋ. Gonnanɗo mo ɗo. A tooyaa la. E dow innde makko. Modou Sabally. Modou Sabally. M be a fo la a ye i ni baara. Min mbiya mo a jaaraama. A ye bisimilahi. Bisimilla ma. I bee ye a le. Ko e leydi ma ngonɗaa, ko e saare ma ngonɗaa. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. M maŋ naa politique la jaŋ. Wonaa politique addi en ɗo. Wo la deputy regional chairman o ye a fo ɲaameŋ. Ko no deputy regional chairman o no haaliri. UDP. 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 A ye taamandi ɲaalu le soto. Omo jogii laabi ɗi hono min ndegginta ɗum. N ye hakiloo bulandi moo la. Ɓe sifanii mbo goɗɗo. Ŋa a miira ŋa a fo le. O sikkuno mo haa o yii. Bari n si a sayi n kaŋ. Mais o refta heen. Wo loŋ Aja Tuku Jallow ti. Ko ɗum woni Aja Tuku Jallow. A ye n faasaa baake n na politique o kono CRR North. O walli en politique amen no feewi e CRR he. A ye jamaŋ loo. O mahani en jumaaji. A ye madrasoolu loo. O waɗani en madrasuuji ɗi. A ye n banaaɲoolu saŋ. O soodani en e banaaji ɗi. M be a fo la a ye i ni baara baake. Mbiya mo jaaraama. A ye n na politique o sooneeyandi n bulu. Wa, alhamdulillahi. O moƴƴini politique amen e leydi he. You have 5 minutes, please. Allah be mo la kana tiɲa. You have 5 minutes. Don't, I tell you, don't. Okay, all right. MC. MC. N foloo le ye dandari la. Kanko adii ma de. M maŋ naa politique o la jaŋ. Wonaa politique addi en ɗo. N na regional deputy chair meŋ fo. Deputy chairman makko ko o wii ko. UDP. UDP. A ye taamandiri ɲaalu le soto. Omo jogii laabi ɗi min ndegginta. Regional chairman. Regional chairman. Wo le ka a la committee kumandi. Ko on noddata committee ji makko ɗi. Partiyo la kankaŋ. E dow innde parti. Ka a juubee meŋ ɲanta ke la. Ɓe ƴeewa hono wonirta ɓe mbaɗi. Wo le ye Jarume Kuta tomboŋ. Ko ɗum ɓen suɓii Jarume Kuta. Ka laa ɲiŋ kaŋ ko. Fayi e dow ɗum ne. Mr Darboe mu Jarume Kuta diŋo le ti. Mr Darboe ko jibinaande. Ŋa a miira m maŋ naa politique la jaŋ. Minen fof min nganndi wonaa politique. Hani m be jaŋ juubee. Hay so a ƴeewi ɗo. Jarume Kuta, dooboo be a ye ɲaameŋ. No doobo wonaniri mbo. Jarume Kuta be a ye ɲaameŋ. No Jarume Kuta wonaniri mbo. Jarume Kuta be a ye wo ɲaama le. Jarume Kuta kadi ko noon wonaniri mbo. M be alimaamoo meŋ fo la. Ko imam o ɓe innirta ɗum o. Aja Darboe. Aja Darboe. Mr Darboe binki le wo ti. O wi ko gorgol makko. Wo le ye m bari Jamanti wuluu. Ko ɗum on jibini Jamanti. Wo Jamanti. On Jamanti. Meŋ mu Saadu alkaaloo ti bii. O woni Jariga Saadu. Alhaji Kawsu Ceesay. E dow innde Alhaji Kawsu Ceesay. A baamaa. E neene makko. Aniŋ m bari Jamanti faamaa. E baabiraawo Jamanti o. Wolu loŋ baa kiliŋ faa kiliŋo. Ɓen njiidi neene e baaba. Alhaji Ousainou Darboe. Alhaji Ousainou Darboe. Aniŋ m bari Jamanti ye ɲoo soto meŋ na. No heɓiri e Jamanti o. Aniŋ Alhaji Kawsu ye ɲoo soto wo le la. Kanko ne, noon o heɓiri e Alhaji Kawsu. Ɲiŋ saatoo loŋ saatoo ti. Oɗo won saare, won saare. Meŋ be 100% UDP. Nganndanɗaa hoore maa ko 100% UDP. Niŋ karte fayoo siita. Si weddegol carte yoni. Wo alkaaloo Alhaji Kawsu Ceesay. On Jariga Alhaji Kawsu Ceesay. Wo le ka taa jamaŋo la maayikoo to. On yahata to jumaa ɗo ƴetta. A ye a fo moolu ye ali wuli taa kartoo fayi. O nodda yimɓe, ngimmee njahen mbeddee carte. Niŋ ali be a fayi la fanaŋ. Si oɗon mbeddana kadi. Ali be a fayi la UDP le. Ko UDP on mbeddanta. N nene maŋ a je to. O meeɗaa yiide ɗum e ce'e. Jarume mu 100% UDP le ti. 100% UDP. M be a fo la ali ni baara, ala baraka baake. Jarume on jaaraama, on jaarnaama. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. Adama Barrow. Adama Barrow. N na ɲiŋ alifaalu mennu bi jaŋ. Ayi, helifaaɓe mawɓe jooɗiiɓe ɗo e dow. Aja Yamu Ndaw Yabo. Aja Yamu Ndaw Yabo. Yam Seka. Aja Yam Seka. Aja Yam Seka. Itolu le ye a fintindi. Ko kamɓe yaltini mo. Ntolu le be a kooma. Ko minen ngoni caggal makko. Niŋ Karafa Sonko. Minen e Karafa en. Mitin foloo meŋ keta Esew. Meeting, premier meeting ko min mbaɗno Esew. Nte le ye a MC yaa ke. Kanko wonno MC meeting o. Kabiriŋ a taata diyaamu. Gila o yehi o haaloyde. Wo le mu luŋ foloo ti. Ko ɗum woni premier jour ñande. Adama Barrow be maayikoo muta. Ko on ñalande fof Adama Barrow jaggi micro. Niŋ a diyaamuta. So haali. A ka ntelu le ɲininkaa, n na kumoo be ɲaadii le. Ko kamɓe o namdoto ko mi kaali ko hono wayi. Bii niŋ a ye a faŋ ke kootoo kunoo ti, kootoo kunoo ti. So holli hannde ko kanko ɓuri enen fof haalde. A ko a nee muŋ ne diyaata. Kanko ne ko ɗemngal ngal weli. N be safeeroo saba le kii la a ye. O wi omo nelda mo neldeeji tati. Ŋa a maa niŋ wolu futata a ma. So ɗum yetti to makko. A be a loŋ ne ko n karamooɲoolu be politikoo kono le. Walla anndat ceernaaɓe amen no haali e nder. Ŋa a tomboŋ dookuwolu la. Min cuɓii mo ko golle. N maŋ a tomboŋ diyaamoo la. Wonaa haala min cuɓiri mo. Diyaamoo meŋ dookuwo te a koto. Haala nganndanɗaa hoore maa golle alaa les. A be ko le niŋ saŋo ye a fiŋ. No wayno to sa asamaan o niɓɓi. Saŋ be kuma la. Ono dilla. A be findiŋ. Omo niɓɓiɗi. Foɲoo be fee la. Henndu no he ufa. Jii te a koto. Alaa e ndiyam toɓaani. Diyaamoo meŋ dookuwo te jee, a nafaa mu wo le ti. Haala nganndanɗaa hoore maa golle alaa les mum kono. Diyaamoo meŋ dookuwo te jee. Haala mo nganndanɗaa hoore maa. A be ko niŋ i ye koloŋ siŋ. No wayno sa asi woni. Meetar 60. 60. A maŋ jiyo bondi. Waawaa yaltinde ndiyam. Nafaa te a la. Alaa nafaa. Ŋa a tomboŋ dookuwolu la. Ko golle min cuɓiri mo. N maŋ a tomboŋ diyaamoo la. Alaa haala ka min cuɓiri mo. Niŋ wo bota jee. So ɗum yawti. Niŋ i ye naafuloo kafu ɲoo ma. Sa renndini jawdi. Fo i ye buŋ faa. Haa hebbini suudu. I maŋ a jakoo bondi. Alaa, a yaltani. Nafaa te wo la ɲaameŋ. No alaa nafoore ni. Diyaamoo meŋ dookuwo te a koto. Haala mo nganndanɗaa hoore maa alaa. Nafaa te a la wo ɲaama le. Kono alaa nafaa. A la diyaamulaa doo ka a fo a ye Maymuna Siise, bari ŋa a miira Maymuna Kamara le mu. Excuse me, yeah. Ŋa a miira Maymuna Kamara le mu. Oy, won Maymuna goɗɗo wonno makko, on ko Maymuna Kamara yetta. Ŋa a moyi a fanaŋ ka a neŋo diyaata baake. On nana kadi o mo weli ɗemngal. Kaatu ŋa kuma le moyi a la Basse. Won ko nani mo haala Basse. A ko mansa bondoo maŋ ke diŋ bondoo ti. Wala o yaltingol e président. Wonaa yaltingol e ɓiɗɗo maa. N be a fo la a ye ko. Omo wiya mo. Buura diŋo. Way sa timpi ɓiɗɗo maa. Buura diŋo. Sa timpi ɓiɗɗo maa. Government timpa diŋo. Wo bondoo maŋ koleyaa. O yidde yaltinde ɗum o wiya. Kaatu niŋ i maŋ a bondi. Sa yaltinaani ɗum tan. Ate ka faa le. O maayat. Meŋ bi jee a ye wo fanaŋ faa. Gonɗo ɓe les e nder. Woto a la faa ko. Min mbiya mo. Buura diŋ bondoo maŋ koleyaa. Walla timpi ɓiɗɗo timpi. Adama Barrow. Yaltingol. Ntolu ŋa a ki jee. N be a bondi la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baraka Chairman Lamin Ceesay. Abaraka, baraka, dugal. I la diyaamoo beteyaata baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n bi naa meŋ ke la silaŋ, ali bee se sii n na diyaamulaa labaŋo, meŋ keta ali la ɲaanidiŋo ti, aniŋ ali la saamediŋo, wo le bi naa diyaamu la, kumoo miŋ be a bulu, ali niŋ a se a kacaa. Bari janniŋ n be futa la wo to, n na toomaa Jeyte aniŋ CRR North musoolu, wolu le lafita ka bulufeŋ kende dii n kotokee, n na oncle Faama Alhaji Konte la, bari Alhaji Konte ti jaŋ, Mamadou Sabally si naa, a si a taa a tooyaa la, i ko i ye saaji kotoŋo samba a ye naŋ puru ka a futandi a la. Okay, okay. Okay, I'll do it. Sadio Mamadou. Uncle Alhaji Konte la saajio, Mr. Sabally, niŋ i ye a taa, i si a karafa naŋ ŋa a muta i ye. Inshallah. Ɲiŋ ne mu saajio ti, CRR North musoolu, ali ye kuu baa le ke jaŋ. Ka moo buuɲaa ɲiŋ na meŋ be ko Alhaji Konte, Alhaji Ousseynou faŋo la wuluu saatewo to. Ka Alhaji Konte ɲandi a fanto wo to, a faŋo maŋ tara beŋo meŋ to, wo buuɲaayaata baake. Baabaa la komandoo, i be saajio dii la wo le la ka a futandi Alhaji Konte ma. Mr. Sabally, i be a karafa la party leader la. Bisimilla. Ka a laata party leader la, a be a karafa la wo le la. Thank you very much. Ali ye kuu kende ke jaŋ, ala baraka. Thank you so much. Ok, a baraka. Budu moo bee se silaata, i ko i lafita moolu miŋ ye donation ke, ka i tentu, ka i jayi. Bari Ɲaani Saame, i la diŋolu minnu be banta, ali fanaŋ se soŋ se moo kiliŋ tentu, ŋa a jayi, ŋa a niŋ baara, wo lemu Seydi Cissé Seattle. He is my personal friend. Ŋa a loŋ ne kendeke. Anduŋ ŋa ɲiŋ pooliroolu minnu bee je looriŋ jaŋ, ŋa a loŋ ko a la pooliroolu, a organize-ta baake. N taata daa wo daa, n ka beŋolu ke jee, bari bii beŋo ɲoŋo, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ organize-ta baake. A ka a la naafuloo dundi patiyo to, a ka wakiili, a ka moolu fanaŋ wakiilindi. Seydi Cissé niŋ i la moolu bee, Alhaji Suwane ɲolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Honorable Lamin Cissé, siyarankoolu Ɲaani Saame, ali diyaamuta de, bankoo bee be ali koroosi la, i be ali jiibee la. N labanta karte fayoo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo lemu ko area council karte fayoo. Ntelu North Bank, ntelu le ŋa moo bee daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, 52%. Chairman Bojang ye wo le soto North Bank. Ntelu ŋa Alhaji Ousainou muta le de. Uncle Sekou Suso fele niŋ jaa ko janniŋ saayaa, a te a bula la, anduŋ a neneete Malla Badibu. Butuŋ ali la kenoo fele, ali la kenoo fele Uncle Doro, ali la kenoo fele Ɲaani Saame, ali bee ye ali tewo siti, ɲinaŋ niŋ kartewo fayita, i ye a percentage, i ye a jandi jumaa le bankoo bee daŋ, atelu le ɲanta ke la foloo ti. Diyaamoo kummaayaata, diyaamoo maŋ kummaayaa. Miŋ kummaayaata, wo lemu baaroo ti. Nte Ibrahima Dibali, a jarita nte ye miŋ na ŋa a loŋ ne. A jarita Badibu bee ye miŋ na ŋa a loŋ ne. Nte president Alhaji Ousainou kaŋo janfandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Aji Yamseka ye a fo ali ye bii. A ko ate ye a kontoŋo faliŋ ne. A kontoŋo mu Dabo le ti, wo bee mu kanoo le ti, ɲaaninka diŋo ka a kanu, ka loo a ye. Ŋa moolu je ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo hani kesoo be n faa la, nte bori la Alhaji Ousainou la kuwo. Ala ye a nii bo, a bota atelu le kono jaŋ, Ɲaani Saame. Moo jele la bunjawo niŋ Alhaji Ousainou. Solo sande ɲolu taa. I bee ko i lafita le pour ka a je ka a fo bankoo ye bo ye jikoo le soto ɲaani diŋo to. Ŋa a miira ɲaaninkoolu niŋ m be bo la jaŋ bii, house to house campaign, ali ɲanta wo le ke la ka make sure ŋa kartewo, parce que Aji Binta, i be dookuwo la bari m be pareeriŋ ali kamma le. Nte ŋa a loŋ ka a fo ko Salikenɲa, moo 25 ti jee miŋ be NPP, a maŋ soto Salikenɲa. Ŋa a loŋ ko Kinta Kunda, moo 25 ti jee miŋ be NPP. Moo 10 te Salikenɲa. I la dookuwo ɲiiɲaata Aji Binta, bari a dookuwo be ali bulu, m be ali koroosi kaŋ. Nte ŋa a fo le m maŋ sula duloo kuu la niŋ ŋa bankoo taa. M be loo la State House bundaa to, ite mu joŋ ti? Ite bota muŋ to? Ate le ye muŋ ne ke kunuŋ? Bari inshallah, m be jikiriŋ ali la baake, kaatu ŋa maaɲaa miŋ fanaŋ je Ɲaani Saame, ɲiŋ sanji 2 miŋ tambita, ɲiŋ sanji 3 miŋ tambita, ɲiŋ sanji 5 miŋ tambita, ali la kuwo ye n ɲaafaa le. Bari moo maŋ ɲaŋ na ali daŋ na ɲiŋ politikoo kono jaŋ ɲinaŋ. Wo to m be ɲaaninka keebaa kumandi la. I ko niisoo, fondinkewo doo le, Alhaji Ousainou, a ye a buuɲaa niisoo la ko nomination luŋo. A si a lafaa a la kudewo kaŋ. I ka a fo a ye ko Buuba Tuure, a niŋ a dokoo Musa Tuure, wolu le ye Alhaji Ousainou buuɲaa niisoo la, Alamaa Ala ye ali joo a la. Ali ye kuu kende ke. Nominationo. M be party leader kumandi la, and the Secretary General of United Democratic Party. Jumaa? Assembly tariyaa ke. I ko i be feŋ ne present la Mr. Dabo ye tariyaa ke. A dii Oli Diba la, Oli Diba si a futandi a la. Uncle Sekou, naa kooraa ko juloo ke, juloo ke. M be party leader kumandi la, Secretary General of United Democratic Party, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Dabo, welcome. Janjuŋo diyaata i la, jammo saloto diyaata i la, basi sukuru gori janjuŋo diyaata i la, basi janjuŋo diyaata i la. Ko timani ɲa kima mani mela. M be Ibrahima Diba, meeting la chairmanoo ɲiŋ, m be a kontoŋ na. O wii omo salmina chairman meeting o, Ibrahima Diba. M be regional chairman Alhaji Doro Ba, m be a kontoŋ na, a niŋ a la chairmanoolu muumee la bee. O wii omo salmina regional chairman Doro Ba e chairmanji keddiiɗi fof. M be Tooma Jayte kontoŋ na, aniŋ musu kansiloolu mennu bee be jaŋ to, m be i bee kontoŋ na. O wii omo salmina Tooma Jayte e kansiluuji keddiiɗi fof wonɓe ɗo. M be Aji Yam Seck aniŋ Yamunda Yaabo kontoŋ na, aniŋ Alhaji Sambu Kante, aniŋ delegation o moolu mennu bee be n nooma, m be i bee kontoŋ na. O wii omo salmina Aji Yam Seck e Aji Yamunda Yaabo e Alhaji Sambu Kante e délégation keddiiɗi fof, omo on salmina. M be ɲiŋ taamaŋ meŋ na bankoo kaŋ. O wii oɗo yaadu ngonɗen waɗde e leydi he taaraade. Ŋa Jaarume Kuta bula a kono le. O wii min cuɓii Jaarume Kuta min mbatti heen. Yaamari sindoo kaŋ ne mu. Pour arde ɗo tan yettingol konngol. Bari m maŋ naa Jaarume Kuta ka a fo ko n naata kampaaɲoo la pour i si kartoo dii n na. O wii wonaa min ngari Jaarume Kuta pour waɗde campagne, pour ɓe mbeddana en carte, wonaa ɗum addi en ɗo. Kaatu m maŋ sika soto ɲiŋ to, ka a fo ko kartoo meŋ bee be Jaarume Kuta, parti koteŋ taa maŋ ke a ti, niŋ a maŋ ke United Democratic Party ti. O wii en cikkaani ɗo Jaarume Kuta to, carte gonɗo e nder saare he, parti goɗɗo no jogii heen geɗal si wonaa United Democratic Party. Aduŋ Jaarume Kuta la UDP-nkayaa. O wii Jaarume Kuta pour min nganndi no ɓe ngoni UDP. A seede baa faŋ mu meŋ ti. O wii ko seedanta ɗum. Wo loŋ alkaaloo faŋ la maabewo ka diyaamu. O wii alkaali hoore mum ara daro e plateforme he haala hollude yimɓe kanko hoto woni. Dulaa koteŋolu to, moolu ka naa ko alkaaloo ko ŋa ali kontoŋ. O wii won eriyaaji min njotto ɗo, ko goɗɗo arata tan e dow innde alkaali, o wii alkaali o wii ara mi salmina on. Bari jaŋ ɲiŋ saatoo alkaaloo faŋ le naata ka naa loo ka saatee moolu, ka duntaŋolu ka i bisimila. A lafita a meŋ ɲanta yaamaroo meŋ dii la, a ye yaamaroo ɲiŋ a ye a dii. O wii ɗo ko joom saare hoore mum ari ɗo hollude, o bisimilii hoɓɓe ne kadi, yamiroore mo jogii o, o yamiri e kafo he, o yehi. Bari m maŋ a miira a ye wo meŋ ke wo mu kasi ti. O wii o sikkaani ko waɗi ɗum ko, ɗum ko baasi. Aduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la kasi ti fanaŋ. Te ɗum haanaa wonde baasi. Kunuŋ kooloo ŋa a je. O wii ko hecci hanki min njii. Alkaaloolu diyaamuta parti koteŋolu fanaŋ la plateformeolu to. Min njii ne kadi won jaarigaaji kadi, ɓe njehi won partiji goɗɗi, ɓe ndarii e dow plateforme maɓɓe kadi, ɓe kaali heen. Tubaaboolu ka meŋ fo, what is good for the goose is good for the gander. O wii ko tubaabooɓe mbiyata ko, koko moƴƴi e yimɓe walla koko moƴƴi ko yimɓe mbaɗta ko. Niŋ alkaaloolu si loo, niŋ seefoolu si loo NPP la plateformeolu to, i ye address ke jee to, i ye diyaamu moolu ye, alkaaloolu naata i be parti koteŋolu mennu to, i ɲanta loo la plateforme to le, i ye diyaamu jee to, aduŋ kuu maŋ ɲaŋ na i soto la, aduŋ kuu te i soto la fanaŋ. O wii si tawii seefuuji ɗi, alkaaliiji ɗi mbaawi yahde, ɓe ndaroo e plateforme NPP, ɓe kaala mbelka maɓɓe e yiɗde maɓɓe. Ko hoɗde alkaaliiji goɗɗi kadi partiji ɓe mbaɗa ɓe support. Ko tagi ɓen ne ɓe ngarta e plateforme maɓɓe kadi ɓe ngara, si ɓe